Hello and welcome. Zina langa ndine Sam Mavita. Musiku la lero tikati kukambirana zinthu zambiri monga ma contributions amene alakatuli anabweresa mu alakatuli. Musiku la lero makamaka tikhaso tikuunikira alakatuli atatu amene wawa ndi Robert Chiwamba, Raphael Sitima komanso Sylvester Kalizang'oma. Ulakatuli unayamba pakanthawi ku Malawi koma unatumphuka muzaka zinozi. Umene alakatuli ambiri anabwera pambalambanda ndikuonesa luso lawo anthu nkuyamba kulinyadira luso. So musiku la lero tikufuna tione zimene Robert Chiwamba anabweresa ku ulakatuli. Robert Chiwamba anaonekera mu industry ndakatu mu chaka cha 2011 ndipo mu May chaka chino chamachita celebrate kutokonesa zaka 10 ali ku industry ndakatuli. Robert Chiwamba wabweresa kusintha kwambiri ku ulakatuli kumene musiku la lero sunga kameza ndakatulo ngati sunga tchule zina la Robert Chiwamba. Robert anachuka ndi ndakatulo imene ija ankayitchula kuti muzafa imfa yowawa. Chamati mukangoyerekeza kukhala ngulu lovomereza zogona na muna okokha muzafa imfa yowawa. Pamene Robert anatulukira ndi ndakatulo iye Robert Chiwamba anabwera ndi njira yake imene musiku la lero anthu ambirimbiri anthu ochuluka anayesera kuyikopera kuti azigwiritsa ntchito ngati mene Robert Chiwamba amalakatulira, like kulankhula mwapang'ono kugwiritsa ntchito mawu omveka ngati osasa komanso kugwiritsa ntchito chichewa cha makono. Ndikuyankha kuti chichewa cha makono chifukwa chakuti ichi chimakhala chichewa chophatikiza ndi Chingerezi kamene achinyamata masiku ano amayankhula. Zosatira zake Robert Chiwamba tabweresa kalakatudwe kamene kalakatudwe kake ka Chiwamba tamveserani ka audio kamene kakuyenda pansi. Simumandira kundipatsa shapu ndikamakudutsani munsewu kuyesera kuzifaira perefu. Robert Chiwamba anabweresa ndakatulo kalakatudwe kake ngati kameneka komatu ngakhale zinthu zili chonchi ndakatulo zake zimakondedwa koma aliyense amene amalakatula ngati Robert Chiwamba ndakatulo zawo sizimaseweredwa m'mawayilesi akuluakulu. Mukuzwa chifukwa chani? Ku Kingdom kwathu tilibe koweruza, inuyo mukhale oweruza. Hello, ngati mwakonda pati give us thumbs up. Pano pati kuone contribution imene Sylvester Kalizang'oma anabweresa ku ulakatuli. Nthawi yakalekale anthu akatajambula video inkangokhala kuti mwina ajambulira ku show or else ajambulira mu studio kuseri kuli background sankaonesa zochitika kufikira mu chaka cha 2007 imene Sylvester Kalizang'oma anakhala nthawi yayitali akusakasaka ma producers angapo kuti amujambulire ndakatulo yake yoonesa. Ndipo mu chaka cha 2007 video yotchedwa Njala inali video yoyamba kuoneka pa ukanema nkhani zokuzana ndi ndakatulo. Izitu zinali chonchi chifukwa kuti producer wina aliyense, videographer wina aliyense ankakana kujambula ndakatulo chifukwa ankaopa kuti mbiri yake ipa chifukwa kuti wajambula chinthu chosalongosoka. Koma zinatengerano producer mmodzi amene anazipereka kuti okay fine, we'll do this work, ndipo anajambula ndakatulo imene mutu wake umatchedwa kuti Njala. Mchaka cha patadusa zaka 5 mkuluso amene yuyu anabwera kachiwiri Sylvester Kalizang'oma ndi ndakatulo zake zapamwamba zokhazo chakuka imene anapanga album imene nkatchedwa kuti unkali ndanji moyo. Mu video ina tizafotokoza bwinobwino zimene ndakatulo ya unkali ndanji moyo idakumana nazo pa nthawi imene ankajambula. Komatu zindikirani kuti siku la lero sitingakambe kujambula video ngati sitikutchulapo zina la Sylvester Kalizang'oma chifukwa Sylvester Kalizang'oma ndi amene anabweresa kajambulidwe kandakatulo, ndi amene adayamba kukhala ndi video yoonesa, ndi amene adayamba kukhala ndi DVD yokuti mukhoza kuyika diski ndi kumaonera. So Sylvester Kalizang'oma anabweresa ma video. So tione part yosiriza ya Raphael Sitima. Ndakatulo mmaziziwa amapita ku studio akalakatuli ndipo amatenga ya nyimbo imene
mlakatuliro yamusangalasa kuti ikhale background. Ambiri amagwisa ntchito nyimbo zakalekale kwambiri, ena ya nyimbo zija zosayambira mwina zida za magesi osizo zija zakalekale za mabandi akalekale. Komano Raphael Sitima wabweresanso naye kusintha kwina ku ulakatuli, kumene akutenga oyimba nkupita nayo ku studio, pamene studio akajambula nyimbo yokhuzana ndi ndakatulo imene zakhalire, then iyeyo nkuzalowesaso mawu mu ndakatulo imene yoyo. So Raphael Sitima muka video kamene kakusewera apa, imene ndi video imene analakatula ndi Rashide. Yes, Raphael Sitima ndikupita ku studio ndikukaimba, then nyamata amene yo ndikupita kukatani ndikukayika moso naiso mawu ake ndikukajambula ndikupanga no zinthu limodzi kuchita combine. So ndikutengera michokera pachiyambi pang'ono, Robert Chiwamba anabweresa kalakatulidwe kake kuti uzikathampira waudikapo kuti dziko lonse lapansi lakhala kuyembekezera kwa zaka zinayi. Ndewo kaneneka chibwezi kuti ndamfumu amudzi mwanu momwe samangadziwa ngati ana alero mukukula mopepera ati anandilonjeza alubanja mchifuwa ndikulira kwa. Raphael Sitima akubweresa ndakatulo ndi nyimbo kuyika pamodzi. Chanenepa mchikondi Supini mtima uzitakambilana zoleka chibwana napanga chimbano chopeza osunga moyo wao. Chanenepa mchikondi chiri bwitibwiti ndi ichochi, chiri chathanzi mchikondi ichi lero chanenepa mchikondi. Sylvester Kalizangoma akubweresa kajambulidwe kamakono kandakatulo ku ulakatuli. Unkalindanji moyo unkalinda kutereku, unkadikirira nji moyo wangawe zidalembedwa kapena udzakwaniritse, thupi lidzalolede ndi matenda, mphasa idzakhale bwenzi, chilema chidzadze kukulu, adzakusaleka mpaka umphawi, ulombo udzakhalire wekhawekhawe, ifa idzangotsata lanu banja. Ndizoda khumba ndizoda sankha. Kodi mwalakatuli amene wawa ndi mulakatuli uti amene niwe wakusangalasani? Lolani tidziwe nawo muka comment section below. Komanso please ngati ndikoyamba, please subscribe, muchite like this video. Komanso chilichonse chimene mungakonde mutatiuza mukhonza kutiuza muka comment section below. Zina langa ndine Sam kuchokera kuno ku Sam Mavita YouTube channel. Mukhale ndi tsiku labwino. Tionanenso Sabata ya mawa. Bye.